Gratiosa agimus tibi propter magnam gloriam tuam, Domine Deus excellentis, Deus Pater omnipotens, Domine, Fili unigeniti, Iesu Christe, Domine Deus, Agnus Dei, Filius Patris, qui tollis peccata mundi, miserere nobis, qui tollis peccata mundi, suscipe deprecationem nostram, qui sedes ad dexteram Patris, miserere nobis, quoniam tu solus Sanctus, tu solus Dominus, tu solus Sanctissimus, Iesu Christe, cum Sancto Spiritu, in gloria Dei Patris. Amen. Et cum spiritu tuo. Oremus. Infirmitatem nostram respice, omnipotens Deo, ut quia pontus propitiationis grabat, beatorum martyrum tuum Fabiani Sebastiani iudiciis gloriosam nos protegat, per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Epistolae beati Pauli Apostoli ad Hebraeos. Fratres, sancta per fidem vincere regna, operati sunt iustitiam, adepti sunt qui promissiones, altulaverunt Aurelianum, extinguerunt impetum ignis, effugerunt aciem gladii, convenerunt infirmitate, fortes facti sunt in bello, castra evadarunt exilium, exciperunt peleres de resurrectione mortuum suos, alii autem distenti non suscepti sunt, non suscipientes redemptionem, ut meliorem invenirent resurrectionem. Alii vere ludicrua et verba experti, insuper vincula carceris, lapidati sunt, secuti sunt, tentati sunt in cautione gladii, mortui sunt. Trica erunt in mellitus, impellis caprionis agentes, angustiati, afflicti, quibus dignus non erat mundus, in solitudine errantes, in montibus et speluncis, et in canaveris terrae. Et hi omnes testimonium fidei probati, inventi sunt in Christo Iesu Domino nostro. Gloriosa Glorificata est in virtute, dextera manus tua confregiit inimicos. Alleluia, alleluia, Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Lucam. Gloria tibi, Domine. In illo tempore descendens Iesus de monte stetit in loca campestri, et habet discipulorum eius et multitudino copiosa plebis et omni Iudaea, et Ierusalem maritima et Tyri et Sidonis, qui venerant ad eum, ut sanaretur a loquoribus suis. Et qui vexabantur spiritus immundos, curabantur. Et omnes terrae quaererunt eum tangere, qui avertus de illo exiebant, et sanabit omnes. Et ipse elevatus oculos in discipulos suos dicebat: Beati pauperes, quia vestrum est regnum Dei. Beati qui nunc exiritis, quia saerebimini. Beati qui nunc flectis, quia ridebitis. Beati eritis, cum vos oderint homines, et cum separaverint vos, et exprobraverint, et egerint propter vestrum tanquam malum, propter Filium hominis. Gaudete in illa die, et exultate etiam in merces vestra multa est in caelo. Et cum spiritu omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Audimus Dominum. Gratias agamus Domino Deo nostro. Dignum et iustum est. Vere dignum et iustum est, aequum et salutare te, Domine Sabaoth, exorare, ut gregem tuum pastor aeterna non deseras, sed per beatos apostolos tuos continua protectione custodias, ut iustum rectoribus gubernetur, quos operis tuis vindicarius iustum constituisti praeesse pastores. Et ideo cum angelis et archangelibus, cum thronis et nominationibus, cumque omnium caelestis exercitus, hymnum gloriae tuae cantemus, sine fine dicentes. Sanctus. Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus, Deus Sabaoth, pleni sunt nobis quoque peccatoribus. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Bishop de salutaris moniti et divina institutione formati, audemus dicere. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Domine, audire. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. Miserere vestri, omnipotens Deus, et miseratus vestris, reddere vos ad vitam aeternam. Indulgentiam maiestra remissionem peccatorum vestrorum timet vobis omnipotens misericors Dominus. Ecce Agnus Dei, peccator peccata mundi. Domine, non sum dignus ut intres in me, sed ipse verbum tuum. Domine, non sum dignus ut intres in me, sed ipse verbum tuum. Domine, non sum dignus ut intres in me, sed ipse verbum tuum. Domini nostri Iesu Christi, et viva Christianum. Domini nostri Iesu Christi, et viva Christianum. Fabiana et Sebastiana censeamus perfectum per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater, Filius, Spiritus Sanctus. Dominus vobiscum. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. In principio erat Verbum, et Verbum apud Deum, Deus erat Organum. Organum apud Deum. Omnia facta sunt, et sine ipso factum est nihil factum est. In ipso vita erat, et vita lux omnium, et lux in tenebris aeterna comprehend. Quia homo specioso Deo, cum in homo erat Ioannes, hic venit testimonium, testimonium praeter lumen, ut omnes crederent per lumen. Non erat lux, sed testimonium praeter lumen. Erat lux vera, quae illuminat omnem hominem venientem in hoc mundum. In mundo erat, mundus factus est, mundus eum non cognovit. In propria venit, et sua non receperunt. Quoque quantum receperunt, eum dedit eis potestatem filios Dei fieri, eisque omnia eis qui non ex sanguinis neque ex voluntatis neque ex voluntate viri, sed ex Deo nati sunt. Et Verbum carne factum est et habitavit in nobis. Et vidimus gloriam eius quoque si in seno Patri, plenum gratiae et veritatis. Per intercessionem Sancti Sebastiani, liberet vos de omni malo. In nomine Patris, et Filii, et Spiritus Sancti. Amen. Let us pray. Dear commander of the Roman Emperor's court, Saint Sebastian, you chose to be also a soldier of Christ and dared to spread the faith of the King of Kings, for which you were condemned to die. Your body, however, proved athletically strong, and so the executing arrows extremely weak. So another means to kill you was chosen, and you gave your life to the Lord. May all athletes be strong in their faith, as their patron saint so clearly has been. Saint Sebastian,